Mayap a yabak pu kekayu ngan. King aldo iti, pagmasusyan taya ing mumunang Domingo ning Adbyento. Kaniting misa, yabe tala pu karing kekatamung panalangin ding makatuking intentions. Pasalamat da ri Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison and Anita Hison, Remedios Manalang, Ning Torres, Alan and Jen Hila, Evelyn Yanco, Teresita David, Betty Rivera, Myra Nakpil, Noemi Maglaki, Amare et Servire Choir, Ana Marie Dizon, Regina Castro, Puring Rivera, Francis Rivera, Jo Rose Tolentino, Angela Canlas, Lina and Fer Castro, Rolando Gonzalez, Rene and Nelia Lorenzo, Angeline Quizon, Hector and Mirna Quizon, Mr. and Mrs. Eduardo Baluyut and family. Special intention, Alexander Serrano, Ronald and Agnes Lau and family, at Michelle Supan. Antimurin para karing kaladua, Domingo Senior and Junior, Erlinda, Jose, Reynaldo, Ariel, Ludwig, Camilo, Ranilo, Jason, 9 days, Alfredo, Rogelio, Francisco, Elizabeth, Elogio, Corazon, Eugenio, Elisea, Marcela, Benito, Jesus, Annabel, Maribeth, Narito, Olivia, ay Oliva Bondoc, Ireneo, and Zenaida. Birthday Thanksgiving, Karen Borja, Jancel Canlas, Andrew Diaz, para king successful operation nang Miko Kagit. Siklaud tamu pu para king Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding mamalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburin miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-abe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayang lub at kabanalan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kami magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kami ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita ning Cascia, San Agustin, patulunan ming Santa Monica. Ing kekatamu pung mass celebrant ngeni, yapin pu Reverend Father Oliver Yalung. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. O Ibpa, ngening pagumpisan mi ya ing pamaglakbe mi kaniting Adviento, sisindian mi ya ing kandila ning kapanayan. Pagkalaman mu kaming tepangan king kapanayan. Kapanayan para king pamanatili at pamanantabe mu. Kapanayan para king kapayapan mu. Kapayapan para king pangaku mu. Amen. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti murin. Malaus tamu pu king malagung panaun na ning Adbiento. Makasaya ing ating panayan, makasigla potang ating daratang at atin sasalubungan. Pakamalan kung kapatad, king umpisa niting Santa Misa, daratang ya ing Dios busal tamu, ban munye pakalulu ampong kapatawaran. Lumapit ta kaya, aduan tamu ing patawaran na katamu karing agawa tang pamikasala. Itangan pu. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, pag-imbutan da ring pusu mi ing pali ning kekang lugud, at pagdulapan da ring kaisipan mi ing sala ning kekang amanu. Palablaban mu ing kaum mi kang Kristong kekaming Talapagligtas, at ipagkalub mu ing sikanan sumulung king lugud, ban ing munag ning keyang panyatang, dasnan na king magsaya arapan na, at matulang tatanggap king sala ning keyang katutuan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Makiramdam ta pu king amanu na ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Ngana ning Ginu kanaku, daratang ning panaun nung kapilan ku tuparan ing pangaku ku karing memalen ning Israel at Juda. At king panaun a ita, Palto keng manibat kang David ing metung a banal a usbung. Daptan na ning aring ita ing mayap at ing makatuliran king mabilug a bansa. Miligtas la ring memalen ning Juda at Jerusalem, at mibebie la king alang panganib. Ing syudad, mayaus yang makatuliran ya ing kekaming Ginu. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ika, O Ginu, ing kakung pagdulapan. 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 Ginu, kaku ituru mu sa ring kekang dalan. Ituru mu la kaku ring kekang tuntunan. Ituru mu ku at tairan king kekang katutuan. Uling ika ing kakung Dios at kaligtasan, patitingapun ikang kakung panayan. Ika, O Ginu, ing kakung pagdulapan. Ika, O Ginu, ing kakung pagdulapan. Mayap yang Ginu at makatuliran, tuturu ne ing tune dalan karing makasalanan. Daralan no ring mapagkumbaba king dalan ning katuliran, karela tuturu ne ing tune dalan. Ika, O Ginu, ing kakung pagdulapan. Ika, O Ginu, ing kakung pagdulapan. Ding sablang dalan ning Ginu, katapatan la, at para karetang tutupad king keyang tipan at kautusan. Kaluguran no ning Ginu ring keya mamintu, at karela pabalu nang keyang kasunduan. Ika, O Ginu, ing kakung pagdulapan. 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 Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Tesalonica. Mananu na sanang paragulan na at palablaban ning Ginu ing kekayung lugud king metung at metung, at karing sablang tau, antimo ing lugud mi kekayu. King anti kaniting paralan, pasiknangan na ko lub ban manatiling ganap at alang kapintasan king arapan ning kekatang Dios at Ibpa, anggang king panyatang nang pasibayu ning kekatamung Ginung Jesus, kambe ring sablang pinili na. At ngeni, kapatad, king uli ning Ginung Jesus, ausan mi ing kekayung kapanandaman, king lalu yu sanang pagkapilitan ngeni ing mibie-bie kayung kalugud-lugud. Ing pamibie-bie a sukat yung tuntunan, agpang king abalu yu, kekami ban maging kawili-wili kayu king Dios. Uling balu yu la ring turu a ibat king Ginung Jesus a kekaming tiru kekayu. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Alleluia, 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 alleluia. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing lugud mung e kukupas, saupan mu ke sana at iligtas. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing kayang alagad, "Mikayating palatandan king aldo, king bulan, at karing batuin, ding bansa keti king yatu mangagulu la at malitu uli na ning dayat malat ampon ning alun. Mangabungsul la ring tau king takut at king pamanisip da karing bage mangapalyari king yatu. Uling mayugun la at milisya la dalan ding planeta at ding aliwa pang bage king banua. King panaun a ita, akit deng daratang ing Anak ning Tau, busal na ning biga, kambe ning maragul a kayupayan at kamalan. Kamud magmula nung mangapalyari reting bage, tumula kayu, uling malapit na ing pangaligtas yu. Mingat kayu, e yu paburen ing mipasoso kayu king katakawan at king pamaglasing, at e ko paibalisa king pamanintun kabiayan. Magkang dasnan na ko ning aldo ita, e ko makasadya. Uling datang ya ing aldo ita king e ra piadyan ding sablang tau king mabilug a yatu. Inya magsadya kayu king balang oras. Manalangin alang patugut, ban mikasikanan kayu, at aligtasan yu ing sablang mangapalyari, at ban makayarap kayu king Anak na ning Tau." Ing Mayap a Balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam ta pu king homilya. Mayap a abak pu kekayu ngan. Masayang panaun na ning Adviento, linub ta na king Advent season. Advent, the coming. Ating daratang. At atin panayan. Ang nakasaya potang atin kang panayan, e. Tang, lalu na potang ing panayan mu, big time ya. Ane kaulaga, ane kaimportante king bie mu. Datang na ka Ginu, ikabus mu kami. Ing daratang ating panayan tamu, yapin ing Apung Ginu. Balu ku, balu yu na na ing malagung panaun na ning Adviento, atlu lang uring pamanaya, atlu lang uring panyatang ding pagmasusyan tamu. Three kinds of coming in the Advent season, eh. The first coming, mumunang panyatang, the second coming, kaduang panyatang ning Ginu. Ampo itang the coming of the Lord in the here and in the now. O reng ding atlung tema na ning Adviento. Itang first coming, aru, anak ata kabiasnan kanini kasi talagang pagsadyan taya, ya pin ing Pasku. 2,000 years ago, pagmasusyan tamu dintang ya ing Apung Ginu. Nya atin ta pa simbang bengi, atin tang Adviento, atin tamung pamitipun-tipun, pamangan, nanu-nanung kaparalan ning pamagmasusi. Aning kaulaga kekatamu itang first coming, at yang pagmasusyan tamu, pinagdiriwang potang Advent season. Itang kaduang coming naman, ya pin itang second coming, ya naman ing paganakan na ning Advent. Hindi pa tapos ang kwento. Kasi ngana ning Apung Ginu, "I shall return. I will come back." E wari, papasyag ta king misa, si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. At datang ya pang pasibayu. Ulit-ulitan taya ita, potang sisimba tamu. Anya, ing Adviento, makasaya ya kasi hindi pa tapos ang kwento, darating pa ang Panginoon. At ako ay maghahanda para dito. Atin ya pang katlu. Itang katlung esensya, ya pin itang the coming of the Lord every day, in the here and in the now. Ning kaya ing aus ta kanyan, the presence of God, ne? At ning kasalayan potang sisimba tamu in the Eucharist. Biru mu, itang tinape ampon itang alak, maging katawan mismu at dayang Kristo. At potang sisimba tamu, we encounter God. Ing Dios e mu akakit. You encounter Him again, Jesus Christ, very present in word and in sacrament. Anya, He comes. Atin ngeni, daratang ya ngeni. Lakwas na, potang kalual ta keng pisamban, kaybat susundu tamu itang espiritu at diwa ning misa, itang espiritu at diwa ning kayapan na isip ampong pilubluban, itang diwa na ning mirinan bie makabaldugan, bie masampat, ning kaya ing aus ta ken, bie banal. Oh, the Lord has come to you in your heart. He has come to you in your mind, in your soul. Nya, ing Adviento ning kalagu, dintang ne misan. Datang ya pa pasibayu, parusia, king daratang a panaun. At kaybat ngana pa ning Adviento, daratang ya pin e, king balang penandit, king bie tamu. Nya, Advent season means God embraces us totally. He embraces our past, He embraces our future, and He embraces us today. Makakaul ya. Ala tang ligtas king lugud na. Talagang makasaklo ta ngan. Balu ta ning daratang. Balu ta ning milabas. Balu ta kaya ing kasalukuyan. Balu ta kaya ing daratang ya. Nya, Adviento ngana, masaya. It's a glorious season. Potang balu mung atin daratang, nakakasigla pakiramdam. At yan sana ing mamuo king apat a Domingo, pagmasusyan tang ini. Kayabe ing simbang bengi. Tang masaya ka kasi balu mu atin daratang, atin pa. Hindi pa tapos. kwento. O yan ing buri nang dinan pansin San Lucas kekatang ngeni, keng kayang ebanghelyu. Itang third coming, itang coming of the Lord every day, in the here and in the now. Aliwa mu itang first coming ing dapat dinan pansin, o itang second coming in the last judgment, makatakut ya pin ing kaya nung isipan me. Pero equally important, maulaga, ya pin ing the coming of Jesus today, the coming to us of the Lord here and now. Makananu ya pu waring datang? Atin tamu pung clue at hint karetang milabas nang panyatang. Dintang ya karing taung e mu lubus isipan. King metung a babaing ordinaryu, kalulu, metung a aluagi, karpinteru, ordinaryung tau, ordinaryung pamilya. Dintang ya king metung a lugar, e da man sikasu ding tau, nanu ya waring Bethlehem, e de man yagkas ing lagyu na, mabubura ya king mapa, ala yang accomplishment. Pero dintang ya king lugar a e mapapansin. Dintang ya king lahing mipapaburen. Ninu wari ding Hudyu, e la mayupaya, e la makwalta, e la manawa. Pero dintang ya karing makanyan a lahi. O yan ing hint. O yan ing clue. Anya ngana San Lucas, "Stand up straight. Talakad kayu," ngana. "Iyangat yu ring buntuk yu. Lumawe kayung masalese. Uling daratang ing Apung Ginu, pota e ya pansin." Pota e ya pansin. Alistu kayu, pota e ya akakit. Nyang mipadpad ku pu banda king Visayas, king seminar, migbus ku, atin ku pupuntalan a kaluguran. E keba ning lugar, sabi ku keng konduktor, "Pakisabi mo kung nandito na ako, ha." "Basta," ngana, "tingnan mo yung gasoline station, katabi niya may ganyan, ganyan," ngana. "Kailangan," ngana, "tumingin ka para hindi ka." Linampas ku pu. Kasi mipatudtud ku. Mipatudtud ku. Siguro mga 20 kilometers, maili ning konduktor, "Bukas ka na makakabalik," ngana. Alampasan ku ne itang pupuntalan ku kasi tudtud, tudtud ku. E ku mulat, e ku alistu, e ku makalawe, e ku maka-focus. Nya pala ngana ning Apung Ginu king Ebanghelyo nang San Lucas, e ko maglasing. Kasi potang miglasing kayu, ngana, milako ko focus. Mitundu kayu keng dalan. E akit ing pupuntalan yu. Kaybat, atin ya pang digdag, ing translation tamu, makatula ya. Iwasan yu ing katakawan, ngana. Ing pamangan. Kasi pota ing focus yu, ing tau. Ing handa ning Pasku, ing pamangan a sisikasuan, ing pagkabie, ing kabiayan, e ya pansinan. Anya pung mibait ya ining latest kung paunakan, atin keng bingut ngeni, ne. Nang mig-announce ining wali ku, "O, presentation." Pakit mi ya kekayu ing bayu yung paunakan. Tebili mi ngan ing gana-gana. Milai ke karela. At ike ngan mikakapatad, mikakaluguran, pamilya, makakanyan ke ngan siping-siping, abe-abe, makalawe ke ngan ketang bingut, makatiman at mitmu king tula at sigla. Balamu, akalingwan mi ing pandemya. Sabi ku sa sarili ku, dintang ing Apung Ginu kekatamu. King metung a bingut, mibait na ing Pasku. Akakit taya ing kayang bunga, tula, kapayapan, pamisasan metung, lugud. Ing ulaga ning bie. Ating nanu, e nanu pa man. Daratang ya kareng e man magsalita, e man bubulad. At magdala yang tula at sigla at kapayapan. Nya, pakamalan kung kapatad, ing Adbyento, migising. Ing kayang kukulait, "Migising, migising, oras miras na. Migising na, bengi palipas na." Pane reminders, paganaka, bakanta magmulagat tamu. At lumawe, iyangat yu ning buntuk yu, at lumawe kong maratna. Ba yang akit. Pota galang makalawe ta ngan keng altar, pantunan taya ing Apung Ginu. Lalu na ne sisimba. Pero atyu pala keng lele mu, e me apapansinan. Tahimik yang atyu ken, e bubulad. Pota kasiping meng matudtud, kayabe meng mamangan. Karungut me ning magobra ka, pero e me apapansinan. Potang mangadi ka, makatangad ka king krus, makalawe ka king krus, malulunus ka king sakripisyu ing kamatayan na ning Dios. Ngeni pala, alabasan me, atyu king lele, nakahandusay sa daan, naghihirap. O kaya, makarate king ospital, sasingsing king sakit. E me apansinan. Kaya mamalimus ya king dalan, ne karusing, ala yang apangan. Pota kasi, makatingala ta banua. Pantunan taya, ngeni pala, atyu ya keti king sulip. Maninayang pansin, atensyon kekatamu. Anya ing Adbyento, gigisingan na katamu. Iyangat yu reng buntuk yu, ngana, lumawe kong maratna, uling ing Dios daratang ya kekayu. Talakad ta. Ngeni pu itamu ngan, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king atlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Magbante kayu, manatiling makagising, alang patugut manalangin, ngana ning Ginu kekatamu. Ngeni, ya pagtalaka ya deng sabla tamung kapagnasan king bie tamu. Ngatang sumabi, Ginu, ume kang lumakad kayabe mi. Ginu, ume kang lumakad kayabe mi. Para karing mibibie king takut karing sakunang makayarap king yatu, ban ing Ginu datang ya at saupan na lang talakad mitmung kapanatagan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ume kang lumakad kayabe mi. Para karing magdulap katapatan at katuliran, ban ing Ginu datang ya at dinan nong kapayapan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ume kang lumakad kayabe mi. Para karing mebihag king pamikasala, ban ing Ginu datang ya at antabayanan na la king dalan ning katuliran. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ume kang lumakad kekami. Para karing magnasang kabanalan, ban ing Ginu datang ya at saupan na lang lalu pang sumulung. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ume kang lumakad kayabe mi. Para kekatamu, para karing kekatang komunidad, at para karing sablang tau, ban ing Ginu datang ya at ituru na katamung mibie-bie metung a bie kalugud-lugud keya. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ume kang lumakad kayabe mi. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ginung Jesus, magbante kami pin ampon manalangin. Mananu na sanang ing bie mi, isadya na naman ing panyatang ning kekang kayarian busal mi, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Amen. Makiabe tamu pu king dalit para king pamagsadya karing ain. Talakad no pu reng makasadya mag-offer. Alang kulkul tambakan la, bunduk-bundukan patagan la, at ding sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Alang kulkul tambakan la, bunduk-bundukan patagan la, at ding sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Ing siwala kukulisak na, isadya ing dalan ning Ginu, itulid yu ing dalanan na, datang ya ing kekatamung Dios. Alang kulkul tambakan la, bunduk-bundukan patagan la, at ding sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Alang kulkul tambakan la, bunduk-bundukan patagan la, at ding sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Pamakilaban mapupus na, ding bulag wa manakit na la, ding maklak makaramdam na la, ding pile teterak king tula. Alang kulkul tambakan la, bunduk-bundukan patagan la, at ding sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Alang kulkul tambakan la, bunduk-bundukan patagan la, at ding sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Mukyat ka king matas a bunduk, ikulisak pa man yaus mu, tumula ka, o Jerusalem, datang ya ing Ginung kekang Dios. Alang kulkul tambakan la, bunduk-bundukan patagan la, at ding sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Alang kulkul tambakan la, bunduk-bundukan patagan la, bakan la, at ding sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Alang kulkul tambakan la, bunduk-bundukan patagan la, at ding sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Pamakilaban mapupus na, ding bulag wa manakit na la, ding maklak makaramdam na la, ding pile teterak king tula. Alang kulkul tambakan la, bunduk-bundukan patagan la, at ding sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Alang kulkul tambakan la, bunduk-bundukan patagan la, at ding sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Manalangin kayu ngeni, kapatad, ban ding kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Ibpa ming miglalang, ibat king sablang pigkalub mu kekami, daraun mi iting tinape at alak, samantalang susuyuan da ka ngeni, tanggapan mu reting kekeng ain, at antabayanan mu kami kapamilatan ning pangaku mung bie alang angga. Iti ngan aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka mu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, king kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Ini yang migpakumbaba yang mekisaut kekami anting tau, tiparan ne itang binalak mu kanita pang minuna. Biklat ne para kekami ing dalan painturu king kaligtasan. Ngeni panayan mi ya, itang aldo potang i Kristong Ginu mi magbalik yang pasibayu, kambe ning keyang ligaya. Kanita maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na, a ngeni panenayan mi king mitmung kasalpantayanan. Uli nita kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, alang tuknang ngaming makiabe pupuri at kakanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, Dios a mayupaya. Mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu king kekang ligaya. Hosana Ika pin ing tune banal Ibpa, ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalan pu mi pabanalan mu sa deting ain king Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa, bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing kayang kakaluguran, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan mangan kayu kaniti, uling iti ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang kakaluguran, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, mibubu para kekayu at para karing sabla, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. O Ginu, Talapagligtas ning yatu, ing kapamilatan ning krus mu, at pangasubling mebie mu, kinabus mu kami. Inya, o Ibpa, ngeni gaganakan mi ing kamatayan at pamanyubli nang mebie. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at iting kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalirian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sa a misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal mung Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mu, makalaganap mabilug a yatu, miganap ne sana king lugud at kapayapan. Kambe ning pakamalan ming Santo Papa Francisco, malugud ming Obispo Florentino, ding kekaming pari, ding sablang taung malugud susuyu king karelang balayan. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a matudtud na king kapanayan ning pamanyubling mebie. Ding pakiabe mi kaniting Santa Misa at daraun mi keka king panalangin. Tanggapan mu ngan sa, o Ibpa, king masala mung kakarinan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe nang Maria, ing Birhen, Indu ning Dios, Indu mi ngan. Kambe nang San Jose, ing malugud nang esposo. Kambe da ring kekang apostol, ding sablang santo, Santa Monica, San Agustin, ilang tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun purian da ka at paligayan. King kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Amen. At danan mu keng tula at kapanayan king kekang Anak, o Ibpa, kabang ngaming manalangin. Ibpa mi, atsu Ikabus mu ke ngan, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati keng miligtas king pamanalipan bunga ring kekeng kasalanan. Mikabus alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang manaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang pasibayung Jesucristo a kekaming Talapangabus. Kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, "Kapayapan lalakwan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sana babalikdan ding agawa ming kasalanan, nune ing kekang pansinan ing kekaming kayapan, pamisasanmetung lugud, kasalpantayanan. Pamayapan mu ke ngan at tipunan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari mangga man king alang angga. Ing kapayapan na ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu ngan. At keka antimu rin. Dake ta ngeni king balang metung tanda ning kapayapan. Kapayapan. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu ing Kapatad, ing Ginu tang Jesucristo, kekatang Dios, daratang busal tamu. Kapalad da ring mayaus kaniting apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, mayap na ku. Katawan at daya nang Kristo, sadsad mu ke ngan sana, angga king bie alang angga. Amen. Siklaud tamu pu. Panalangin kang San Jose, itamu ngan. Bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria. Keka ing Dios penibala ne ing Anak nang Bugtung. Keka i Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo, mikatawan yang tau. Nuan a San Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie. Aduan mu para kekami ing grasya, pakalulu ampon sikanan pilabluban, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Panalangin para sa halalan. Manalangin tayo upang sa papalapit na pambansa at panglokal na halalan ay tunay na maghari ang kalooban ng Diyos na siyang gumagabay sa lahat ng bansa. Sama-sama nating idalangin, iligtas mo kami, Panginoon. Iligtas mo kami, Panginoon. Mula sa pamimilit, pananakot, karahasan, at terorismo. Iligtas mo kami, Panginoon. Mula sa panloloko, pagsisinungaling, at pagbaluktot sa katotohanan. Iligtas mo kami, Panginoon. Mula sa panunuhol, kasakiman, at sabuatan upang makapandaya. Iligtas mo kami, Panginoon. Mula sa kalawangwang sa panlilinglang at makitid na pananaw. Iligtas mo kami, Panginoon. Mula sa pagbabanta, pananakot, at lapastangang pananalita. Iligtas mo kami, Panginoon. Sama-sama nating dalangin, dinggin mo kami, Panginoon. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang aming budhi ang siyang maging gawing tunay na pamantayan. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang kabutihan ng kararami ang aming pinakamataas na layunin. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang dignidad ng tao ay palagi ang igalang. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang kapaspalad at mahihina ay pag-ukulan ng higit na pansin. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang pangangalaga sa kalikasan ay hindi ipagwalang-bahala. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang pagkakaisa ay magbigay daan sa landas ng kapayapaan at kaunlaran. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang banal na pagkatakot sa Diyos at pag-ibig sa kapwa ang maging gabay ng mga nagnanais manungkulan sa pamahalaan. Dinggin mo kami, Panginoon. Manalangin tayo, itamu ngan pu. Pastul ng aming kaluluwa at tagapagligtas ng sanlibutan. Ang politika ay iyong kaloob sa amin, isang paanyaya upang maglingkod sa iba at lumago sa kabanalan. Gabayan mo ang politika sa aming bansa, katulad ng paggabay mo sa amin. Nawa ang aming politikal na pakikilahok para sa mga botante at kandidato ay magdulot ng kaluwalhatian sa iyong mahal na ngalan at matulungan din kaming yumabong sa kabutihan ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa, mananu na sanang iting pamakinabang ituru na keng lugud king kayarian banua, ing keyang pangaku at kapanayan, antabayanan na ke sana king kekeng dalan keti king yatu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Duku kayu pu ngeni. Paniwalan yu king ing Anak ning Dios misan dintang ya kekatamu, panayan tayang datang pasibayu. Magsaya kayu, uling ing kekatang Tagapagligtas, makisaut ya kekatamu anting metung a tau. Potang datang yang pasibayung metung ligaya, ablasanan na ko sanang bie alang angga. Amen. Amen. Bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Adaun ta ning Santa Misa, ume ta na ngeni king tula ning Dios a daratang busal tamu. Salamat king Dios. Mayap a yahun. Pakamalan a kapatad, ing Ginu tamung Jesucristo, dakal ya pamaglakbe keng kabanan ning kayang bie. King kasuyuan na, mekikit ya karing tau, mekiramdam, menaral karela, at sinupan na lang makakilala king lugud na ning Ibpa para karela. Pane yang maglakbe kayabe ra. Kareting daratang aldo, ing Santo Papa Francisco, kukumbiran na katamu ngan king ausan da.